Everyone, welcome back to our channel Norosotona Lamsogo. Tini suddenly norok tama nini gana pokirok nai wansukui tongkhana. Actually ang taheng phurungo ma phaijak nogo khna chini Belonia Christian Fellowship o Advent Christmas celebration khlainai bini bagai muikuthungrok painani bagai phailajak ang saisungno phaio te ani dolrok borok bo janijat khoros janijat responsible manmani je bongni khlai thaino borok bo khlai tongo borok bo parai tongo te ano je muikuthung parai di hindai sapai parai di hinai rumani abono ang payani hinai phaijak sini yang ke nogo kisa khabo khatang haba nogo bo ma phaika tabok te sa ang nogo thangai prapot ready ongoi te sa ang ma thangnai Belonia wo tani hna chini kwbangma samung pending ongoi tongo bini bagai si samurokno song tini je khlai phano song success khlai thai khna jate sini program naithok musang ongoi manai ni bagai so guys tabokla ang ani ren ni bagai kisa moirok nai tilangjak tani hwnlai Belonia wo wansani moi mang bango sadrajak bini bagai jonglai bukung bararok bole bolongni muirok chani musugo dalorok muiturok khlai chini bai best bini bagai ani to bobelai kheno favorite ongoi ang tini bono lani hnei ma phaiha tongmanliya so guys ang moi bo nai palai kha ikon rokno phungnai iko naibedi ani moi ang gandri lajak te muikhunchok usundoi kisalajak te muitu sungno lawai so tabokhlai ang thangsinai nogo ani time bukurei tabok dibor ni 12টা 40 baji tongo gari no mar srapnai tani hlai salthang hlai ang singtia horongnai gari rok manjangnai bini bagai so guys ang nogo thangayon robai krosnai 2 hours later. Hello guys, tani hanlai tahing ang norok na sajak nogo thangai korok sanai hinai nogo thangai korok samadia tani hanalai ani time krini bagai tabokla thangai dongo Belonia bo para rok no khatangnai tesa 1 month ni porise ang Belonia ni nogo phainai bini bagai khatangnai manglai chini nogo thangnai lama bazar thangai dongo tabok to Belonia thangni bagai naidi yang mairok joto thubaijak chini yang watui nobar phaiyenai joto mairok no ekdom thurui khiten thajak arrangement chini bo kosto mairani thanglai mela kosto mai chini bo joto mai thukakjak anglai bike tira kainai mela nobarok phailai ba kasang phano aram nango baye kahlai nobarok maja hlai ang actually gari kanani muchungya ang bike dro mang no kago besiba bike dro kaka kisa aram manang phle naidi joto mai to paisa gas pura tamasa sinai majo to thubaja poro jera nai ron ke kisa kostong nai ta poro tabun ke ani manai ano nona baza chora na toni rani hinai thangai tongo tani hlai chini bazar gari manthokya nola no hlai direct gari manthokle chini yang nola bazar debo aro toni rani ano telangai tongo iko finally ang gari mankha auto kai na thangnai tomtomo idi tomtom gari na manjak amon ke chini nola bazar hey guys tabok nola bazar sokaijak gari manjak starting square bari 5 hours later. guys tabok lai ang baknayo bitki ruplai manino tabok hingke tui bai susinai tani bagai hanlai thaisingwa ang oje nokni phaimani abono norokno
brand of Phai ang phunongmalia ang direct no asugya baga khlainai chini bishya bo ma thangjak mini bagai so tabokla ane bithirok rogoi raklaiha ano tabok teibai susinai edi yang tia tei lai dong tei bo gisa komoi thangjak tini chini reno tei da jagena ito so guys ane final look na bedi do naina sindong bedi tahing sini ang bakhnai phireni hinmani tabokla ani bakhnai phirimani complete ha borok la joto thukakjak sini reni borok tabok 11:39 bajai tongo tabkhara se thuyo ho sini samung palaji ho breibo masani naihilai ba phinda ha muktrei bo phaiphabo churui ma tongo bini bagai so guys norok madai masang jaha comment khlai sabai di anglai mela sakri saktai ani se soljak dia mela heroine ni soljak ma sakri saktai funny si wado guys topabo agini slide pinna naithok jaha ani hair na age hala ani bakhnai pra phiakjak abaklai pinna agini slide rumburum thowa narok naithok jaha dai comment khlai sabai di abaklai tinini bagai sukna good night khana phuro tesan narok